Daha 3 kilometre gidiyor lan. Yok. Yürürsen. Böyle yollardan. 6 kilometre diyor lan daha. 11 dakika diyor ya. Biraz daha tepeye çıkacağız. Ama manzara şahane ya. Baksana aşağıya. Evet, çok güzel ya. Ay Sezgin sen yola bak, boş ver. Sen yola bak, buralar sıkıntılı. Evet Sezgin. Gelen adam baksın yola, ben niye bakıyorum? Hayır o anlamda değil, sen manzaraya bakarsın kenara gidersin. Ben burada Aşağısı uçurum herhalde. ben Evet, burada aşağısı uçurum, o yüzden korkuyorum ben. Ay ben bakamıyorum Murat. burası çok uçurum işte diyorum ya. Ay Bismillahirrahmanirrahim. Ömer dur. He? Sezgin sen sağdan soldan gidiyorsun. Benim burada frenlerim şişti. Abi seviyorum. Abi ben, babam, Emre, annem kimseye çaktırmadım. Benim yol biraz traktör falan çok hiçbir şey yapmıyoruz. Evleri çekip uçmuştu iş. Abi çarptı yazıyor da çok renk vermedi. Ne oldu dedi? Emniyet olsun abi. Arabayı buraya durmuyor. Abisi olsa vurup duracak. Araba hiç durmuyor. Balata da yumuşak. Balata sıfır taktı. Dedim şuradan aşağı gideceğiz şimdi. Baksana tavırlar ve tepkiler var. Asfaltı, taş, toz var, toprak. Yok. Biraz geri çek. Hep koskoca şeyler. Arka yoldan geliyorlar. Sarıcak içinden yollar asfaltlara değil yani. Buraya giriyorsun. Şimdi kadar Zaten bitti şuradan sonrası düz. 20-40 lira. 5 şey. Şeye gidelim, bir de herkese dönere gidelim. Gerçekten ömrü hayatımda yediğim en lezzetli etti. Abim ısmarlamıştı. Allah. Yemin ederim şöyle bir tabak sadece döner getiriyor.
hafif bir soğanı falan var yanında. Bu ne ya, doymam dedim. Abi etin lezzetinden zaten doyuyorsun. Ben geçen Cuma günüydü. Bir arkadaşın yanına gittim. %60 lira para verdim. 2 tane pilav üstü döner. Çok, o da çok kazık. Çok ama minnacık bir şey. Hakkıyla verse helal Çok olsun. kazık. Söve söve çıktım dışarıya. Bir daha dedim tövbe gitmem oraya. Onur'un düğünü vardı ya. He. Babanla annen o tarafta, biz de peşlerinden gideceğiz. Şimdi videoyu izlerse duyacaklar. Neredesiniz, geliyoruz, kasabaya uğrayacağız. Gittik biz, döner yedik gittik. Geldiğim gibi millete kurunu atıyorlar, beni de atacaklar. Babam feşviklemiş. Demiş bizim yeğen de gelecek, onu da at. Oradan biri de geldi dedi ki he Onur. Murat abi de seni atacaklar dedi. Lan üstüm başım bayramlık. Pis su. Ben hemen arabaya aldım, bu sıvıştım. Fikri mahvettiler. O şeyden, videodan sesleri kesemiyor musun? Hangi? Kesersin. Bundan mı? Evet. Keserim, montajlarım onu. He. Kes onları da sesleri. Bir şey olmaz olsun. Bütün suç aletlerini. Bir şey yaparım. Tabii sen gibi. Benim telefonum şarj. Uğraşsam şey yaparım da çok zahmetli, çok peşine ben öyle bir şey yok. O yüzden vazgeçtim. Tarihi bir yer. Bak şu manzaraya bak. Yarınki gideceğimiz yer buranın devamı. Bu suyun devamı. Şu soldan gir. Semaver şey, Tomara Şelalesi, Sultan Sofrası. O neymiş lan? Yarın. Şurayı çekelim. Aa şu kayalıklar var, ne güzelmiş oralar. Şurada bak. Mağara gibi gördüm ama. Klimayı kapat istersen, camı da açık. Serin zaten bura. Şu kayanın oraya bir yanaşsana ya, orada bir şey. Ha, şu kaya çok dikkatimi çekti ya. Mağara, mağara var, evet. Bak mağara. Aha. Orada yılan falan var mıdır? Mutlaka var. Ne şey Bile var. Ay el salla. Hadi meşhur oldun. Tıkana gidiyor. Aa bak adamlar sağa piknik çekmiş, piknik yapıyorlar. Biz de yaparız oğlum ya. Sesini aç sesini. Memiş dünyada ne geçmişten ne de bundan sonra arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazımdan Yavaş yavaş yaklaşıyor. Resim mi alayım? Resmi en güzel yerden alacağım zaten. Çektim. Çok gözükmüyor ha. Ev de güzel olmuş var ya. Geriye sıfır. Hakikaten çok güzel. Şahane yani. Köyün ismi var mı? Tomara köyü mü? Bilmiyorum ki. Ben şimdi Tamara diye olabilir köyün ismi. Tamara.
değil tahminimce. Aa, oradan da su geliyor. Bak, oradan da geliyor. Girişine paralı yapmışlar. Paralı ya. he. Önceden para vermiyordum buraya. 10 liraydı o sene. Ha. İçeriye girin deyip ki arkadakinden hallet mevzuyu diye. Kaç para diyor? Değil mi? Şahıs Bende yedi bozuk diyor. para var. Dur dur. Yok gece. Selamünaleyküm. Ne kadar emi borcun? 21. Al oradan arkadakini de al oradan. 2 lira mı? Aha burada. Var var. Al. Çıkarken de para almayın değil mi? Çıkarken geri veriyor. Abi çıkarken geri veriyorsun değil mi? Olur abi o da olur. Hadi kolay gelsin dayıcım. Konuyu fazla bekletmiyor. Emmi oğlum. Çok şey yapma, kayaya yakın park etme. Çık çık. Müsait olduğun yere çık. Nasıl parayı verdik nasıl olsa. Ya kalabalık olabilir ya. İleride Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İleride yer mer bulamayız. bulamayız, Şurada- bir de dönmek de sıkıntı oluyor. Şuralarda varsa var artık duracak bir yer. Yoksa geri. Daha ilerisi yok zaten. Burası tamam. Mafiş. Aa ben yok. Direkt aşağıya çekil arabayı ya. Aynen öyle. Ya yolun ortasına bırak atma. Yok ya, gelir birisi vurur eder, sahipte çıkmazlar. Çekiyoruz, ne bakıyorsun? BC de var kanka. BC'de 15 lira. O da mı paralı abi? Mutlaka. Çek şu aşağıda bir yeri ya. Sol Aa, şu servisin yanına. Bak orası müsait. Bu taraf sakat. Kayalık da. Gir şuraya. Adam buraya kamp kurmuşlar. Adana'dan gelmiş. Çok mantıklı. Ben size arabadan inerken de çekeyim. Sen beni çek, boş ver onları. En sonunda kendimi çek. Dur ben çekeceğim. Gel yanıma gel. Ya gözüm sulandı. Ben sizi çekebilirim. Aleykümselam. Buradan selam söylemek istediklerin var mı? Haçtaki dedenle ebene selam. Peki hava almaya geldik de. Burası Hava neresi? almaya geldik. Tomara Şelalesi. Tamam. Peki konum bildiriyorum. Şimdi video çekiyorum. Neyse fotoğraf da aldım. Adamlar her şeyi Çok güzel toplamış, yere, çok güzel yere hem şey de yapmışlar. şelaleleri görüyor. Ben de buraya geldim.
Bu video patlayacak, ben değil. Ben şimdi buna slide de yaparım, arkaya müzik de yaparım. Telefondan mı yapıyorum montajını mı bilgisayardan mı? Program CapCut var ya. Masalar da ücretsiz Bir burada. 2 dakika oturalım mı? Oraya olmaz oğlum ya, milletin masasına. 2 dakika, 2 dakika. Ya Otur. milletin masasına gel. Çok değil hani içinde kola ekmek var. Yok yok, var bir şeyler. Bizim için koymuşlar. Siz yorulmayın. Murat abi benim İPAM var ya. Hı. İPAM'da biz Alert Motion diye bir şey var. Oradan yani en iyi edit uygulaması diyebilirim. CapCut'tan yapıyorum ben. Alert Motion'u bir anla. En iyi edit şeyi o. Tamam, biraz sıkıştım ki. Kendi edit programları var ya. Onlardan bile iyi. Mantıklı. Ya gel oğlum. Arada kendimi de çekeyim. Şelaleye gider. Bir hatıra işte ya, bize de bu. Aynen öyle. Atarım oraya. Canı sıkıldıkça izle. Can şey parası. İşin yoksa çık buraya, hadi bakayım. Niye? Çok mu? Baksana merdivene. Perişan da değil mi adamı? Ne? Buraya çıkacak babayı taranıyor. Ben resimle fotoğraf için çıkarttım. Ben şimdiden yoruldum. Vallahi Bak böyle- merdivende de güzel resim çıkar. Burası güzelmiş. Adama buraya yürüyen merdiven yap. Biz daha bulamıyoruz değil mi? Şimdi şöyle döneceğiz, sonra herhalde denk geliyoruz. Oo, şurası çok iyi. Yukarı aşağı baksana. Bir şey olmaz. Fotoğraf. Videonun içinde çekiyorum da Ha, tamam. ekstra da daha güzel oynarım fotoğrafla. Bayağı 18 dakika olmuş. Bayağı oldu. Şuralara mı yapmışsın neden yedi? Yoksa öylesini mi yapmışsın? Hani bir yerden Vardır şöyle herhalde deliniyor ya. mu? Şuradan falan vardır belki. Ne? Çünkü bak ben hatırlıyorum biz şöyle kenardan ağrı gelmiş. Ha. Şu güzelliğe bak ya. Nerede? Murat bak biz buradan geldik. Ha? Bakarız yani, bilmiyorum. Şuradan da çıkılır. Aşağıdan. Şurada iniş var zaten. Gelin. Resim çekeceğim. Videoyu bitiriyorum o zaman.